Me nyuam ntsej mloog hais li ne. Nai, mloog hais, koj tsis mloog hais li, koj tsis mloog hais li, tsis ua koj na. Tom kiag seb, kav no tsis mloog hais li. Koj tsis mloog hais, koj ne koj cas tsis mloog lus kiag, tsis coj li tsiaj li, coj li dab tsi no, khib dwb thiab phem ua luaj, koj ne koj phem kawg na. Koj tus ko mas tsim nyog muab tua pov tseg na. Muab nyem caj dab kom txhob quaj mas. Nai, nyem koj tom tej ne. Hais wb thiab, hais wb thiab. Peb npaj seb peb muab nws pov kiag. Los, los, nej los, peb muab nws pov kiag, pov kiag, me nyuam txhob puab no pov kiag rau, muab pov kiag rau. Los mas, los, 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 los kiag, los kiag, khaws kiag seb. Ub, nyuam kav no khib dwb, cas koj niam los koj phem dua thiab, koj phem xwm nkaus li koj niag nyuam thiab ntag lauj. Ub, phem dhau, phem tiag tiag. Ib hnub no koj niag nyuam kav ko txob txob koj, koj plaub ntxhov tas li. Kuv mam saib rau koj, saib seb, saib, saib, koj tej no plaub ntxhov tas ne. Cas koj tus kav ntawd ho tsis mloog lus li. Peb tej mloog lus li, mus ua si ntsiag to tsis los li txob luag li koj, koj niag kav ko. Koj niag ko yeej phem rau na. Koj ntsia luag tej tus los mas khawm kiag luag xub ntiag xwb ne. Khaum pov tseg ua luaj, khawm seb, saib seb, koj mas,